Halo guys, jumpa lagi di YouTube channel gua. Dan kali ini gue dapat paket dari Natur Republik. Kira-kira apa aja isinya ya? Kita langsung buka, oke? Jadi gue ini beli di Tokopedia waktu hari Jumat. Dan ini gue kebetulan lagi dapat baik dari 3 juta diskon jadi 750.000 rupiah saja. Ketika kalian beli paket ini, kalian langsung dapat 1 tiket gratis nonton EXO di Kokas. Jadi buat kalian yang tidak sempat datang ke store Natur Republik, kalian tungguin masih ada paket B sama A di Tokopedia. Ini nggak di endorse ya. Oke, ini kita langsung aja buka isinya ya guys. Wow, banyak banget guys ternyata guys. Nih, kita pisahin dulu ya. Kita simpan yang tidak baiknya ya. Ini dimulai dengan ini ya, Bro. Oke, yang pertama itu ada ini ada lipstick 2 hand cream. Oh my god, ini bagus banget sih guys. Gue nggak sabar. Kita dapat PC-nya Chanyeol. Kemudian ini ntar ya sembari ini ya. Dipa dulu ya. Ini sih parah sih. Gue dapet ini nggak tahu namanya apa. Ini dapat yang si Chen sama Xiumin yang kemarin wamil. Kemudian dapat masker sebanyak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 masker ya guys, sheet mask 7, 8, 9 nih guys. 9 masker. 9 masker ya. Kemudian ini gila, ada semuanya, lihat nih. Ada shampoo. Kemudian ini apa nih? Treatment, shower gel, body lotion, dan foam cleanser. Ini semua original dari Natur Republik. Dan ini ada aloe vera. Kita buka dulu ya guys. Ini adalah aloe vera. Jadi ini benar-benar yang best seller dari Natur Republik. Oke guys, jadi dengan harga Rp750.000 kalian bisa mendapatkan ini dan 1 entrance tiket untuk nonton EXO. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya Tokopedia. See you di next video. Dadah.